student mass rally. Labangso mass rally padopon nangkok alamthe abangke lalo. Kedamtang irui ni aphrang ilitum Assam government pen cabinet along kacheparaipon lapen assembly along tame bill kepon-etlo. Halaso along ilitum ST an-one akaprek het herok atum aphan tame ST status kepiji pu along abangke ilitum tribal atum do-an tame ning isi dopet pen ilitum labangso along ilitum khamkhedun pen ilitum chekhangdun nangji pu matha pensi ilitum ekeng pen Den Arong pen dak Dokmoka an ilitum isi mass rally padolo. Labangso a-mass rally kepado along nelitum kejongpon abangke lalo. Prapjin pen Assam government pen halabangso alanglitum cabinet along kacheparaipon lapen halabangso six communities atum aphan ST status kepiji pu along halaso abang alanglitum ahin pen che-withdraw vek nangji pusi ilitum haladak bangso along kejongpon do. Lasi jongsi halabangso nelitum pini labangso rally kepado along pen alanglitum labangso aseng tong alanglitum arjuje pulo tangte nelitum kevangjilang arni abangke pini ko-an ma kachesong halaso la-an so si nelitum kachesong abangke halaso abangke sodak pensi nelitum chesong nangkokpo. Lapen laso along neli ahin pen kachiningri kangtung lapen kejongdam kangtung abangke lalo. Non Assam alongri along labangso ST status kepiji pu along ilitum Karbi Anglong setame bangphli MLA do lapen Dima Hasao along ta inut MLA do. Alanglitum abangke non abangke amena akhei aphan chetengnedetsi haladak assembly along setame lam ethe ta ningjedunde, alanglitum amek kave kachekrong, ano kangthong kachekrong, alam kave kachekrong pen alanglitum thengtut thenglong ason somdunlong abangke ilitum Karbi akhei tame ilitum alanglitum aphan pinrem nangkokpo. Lapen ilitum chijinso meme ilitum la bangphli vet a-MLA hadak assembly along kachetoidun pen tame ilitum akhei aphan nang-arjapidun thekthe pulo tangte ilitum kevangjilang arni abangke ilitum akhei abangke kevirji atovar si dambomlo pusi neli ahin pen mathadam. Lapen pini ilitum Karbi Anglong along setame kaprek kaprek ahavar along ke BTAC pen chenglok, Guwahati Cotton College lapen prekjam prekjam Rabha Asong pen chenglok, Mising kadokave ilitum tribal ahongkothon atum do-an tame pini Assam along labangso issue apot penang an kachesong dolo suluk seta. Setame ilitum Karbi Anglong along abang penang an ingsamri si chetheklong. Seta penang an atum abangke non kachesik kachedang tahai po lapen alanglitum kematha dam penang an along ke kepasik do nangkok tahaiji. Lasi neli ahin pen kadokave ilitum song chipupepin pen khei alam ta chevan nangnelo, dhorom alam ta chevan nangnelo, BJP alam ta chevan nangnelo, ilitum jongsi tribal pu isi chingripet pen jongsi ilitum chesong thiplo pulo tangte halabangso along ilitum kachesong tame chun unji ma pusi neli mathadam. Athe non abangke ilitum chelangdamlo pulo tangte ilitum ke Assam along abangke 45 lakhs vet tribal pangrupet pen. Setame non a six communities atum abangke pangrumpet pen 1.5 kuti ne 2 kuti ne alangtum population do. Jongsi ilitum labangso an-one setame ilitum chethakpon daklo pulo tangte ilitum non ko-an ma kesung keboi kelongdunde ilitum aphan nangketangre la-an so si ilitum abangke kevangjilang arni abangke avedet thangjangji ma pusi neli ahin pen mathadam. Athe non ateng pulo tangte ST plain noi, ST hills noi, non angkok kimi kepiji pu STV. Setame central reservation along abangke haladak abangke ketok dak ta do, haladak ke tribal pulo tangte classification hadak kebi ave, tribal pulote hadak ke tribal lo, ST te ST lo. Lasi halaso along pulo tangte Central University pen chenglok, central government along ilitum rank avarsai pen chenglok, UPSC competitive along an setame ilitum akhei atum abangke kelongdunji aphan akisik sak dokokji. Athe non ilitum chethekdam longlo, non la 5% STH, 10% ST plain atum aphan nangpidet setame ilitum kachetangte kedorde dopik. Lasi non alanglitum aphan pidetlo pulo tangte non ilitum Karbi akhei ke STH lapen ST plain atum along tame ilitum ke kephodunde penang an do. Ta non abangke STH lapen ST plain atum tame non akimi khei tharok atum aphan jongsi pithulo pulo tangte ilitum la non kedobom abarim ST atum an sitame hala advance communities atum along abangke ilitum kachepangbar-dun lapen kachepate-dun un-edetji pusi neli ahin pen matha. Lasi laso along abangke ilitum ning isi dopet pen ilitum khamkhe rap pen na halaso along abang ilitum chunvekji lapen ning isi do pote kechun chindetji alam amatsi ave. Ningkal ji.